Bon, donc c'est un aspirateur classique, sans fil, livré dans cette boîte-là. Voilà, ici des explications, mais en anglais. Par contre, il y a un mode d'emploi. Bon, de toute façon, c'est pas très utile, hein. Un mode d'emploi en plusieurs langues, dont en français. Voilà, comment utiliser l'aspirateur et comment le nettoyer. Nettoyer les filtres. Alors, concernant les accessoires, donc parlons d'abord de l'aspirateur. Pour le recharger, il y a un fil. Donc, on branche la prise USB-C au dos de l'aspirateur. Et ici, USB-A, on le branche donc sur la prise électrique, enfin avec l'adaptateur que l'on connaît maintenant. Il y a une lumière, si on veut voir ce qu'on aspire, débrayable avec cette touche-là. Hop, voilà. Il y a deux vitesses d'aspiration. Donc première pression, aspiration moyenne. Deuxième pression, aspiration forte. Troisième pression, on éteint l'appareil. Et voilà, on éteint l'appareil. Bon, il fait un peu de bruit, je trouve. Concernant le nettoyage et l'intérieur de l'aspirateur, je crois qu'on appuie là. Oui, c'est ça. Voilà. On a accès, bon, ça c'est le moteur, hein. On a accès donc à la partie filtre. On enlève cette partie-là. Ça s'enlève aussi, ça? Non, je pense pas. Donc on enlève le filtre à nettoyer. Soit on le nettoie avec une petite brosse, voilà, une petite brosse ici. Et on peut également le passer, d'après la notice, sous l'eau froide. À noter qu'il y a un deuxième filtre livré dans le carton. On va remettre le filtre comme il était. Bon, je ne me suis pas entraîné avant, donc ça gadouille un peu. Ah oui, d'accord, il y a un côté up. Je ne sais pas si vous le voyez. C'est marqué up, donc dessus, et down, dessous. Donc quand on prend l'aspirateur, oui, effectivement. Ok, ça c'est au-dessus, en dessous. Et on remet le moteur. Voilà, il faut que ça s'enclenche effectivement ici pour que l'ensemble tienne. Voilà, je crois que j'ai à peu près tout dit. Alors concernant les accessoires, ici il y a un sac de rangement. De quel côté ça s'ouvre? Par là, avec un cordon pour serrer. Bon. C'est livré également avec donc un tube suceur. Hop, sur lequel on peut adapter ce petit accessoire là, une petite brosse, pour aller dans les endroits difficiles. Et on adapte cet accessoire au tube suceur. Voilà, ça tient. Et également cet accessoire là, donc plus large que celui-là, pour respirer dans une voiture, par exemple les sièges de voiture. Bueno, vamos a ver el aspirador que he comprado para el coche.
Viene con una bolsa, ¡ay, qué estupendo! Así como plastificada para llevarlo, ¿no? Si queremos en el maletero del coche o para casa estar guardado. Viene con un año de garantía. Aquí viene una boquilla plana. Un cepillito pequeño, una boquilla con cepillo. Y viene el cargador, que es de tipo C a USB. Tenemos otra boquilla un poquito más ancha. Aquí viene un filtro de repuesto. Se lo voy a abrir con un cepillito pequeñito para limpiarlo. Me gusta mucho de este aspirador que el filtro es metálico, porque yo tenía uno para casa y el filtro es como de cartoncillo y lo utilicé una vez para limpiar el coche y se me metió como un polvillo negro en el filtro ese, se me obstruyó y ya no me funcionaba. Entonces me parece muy interesante que el filtro sea metálico y se pueda lavar en el grifo con un cepillo y dejarlo estupendo. Y luego este está el aspirador, está muy bien, se coge bien, no pesa demasiado. Apretando aquí se baja esta pestañita y nos permite abrirlo. Aquí tiramos y sale el filtro, que como os decía es metálico. Si queremos limpiar más a fondo, esto también se saca. Esto va simplemente encajado a presión. Vale. Y no tiene más, todo se puede lavar al grifo. Y bueno, estoy deseando probarlo en el coche. Deseando probarlo estoy, pero vamos, tiene muy buena pinta y cuando lo pruebe ya os pondré la reseña. Test 1, 2, 3.